بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Tou louanz, tou grander, tou remersiman pou Allah subhanahu wa ta'ala, lape e benediksion lor le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. An premie lie, nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala touzour pou faver e lokazion ki li pe donn nou, pou ki nou tou ansam nou aprann kouma nou bizin lir Koran, setadir ki bann regleman ki konserne kan nou pe fer lektir Koran. Bann frer e bann ser, nou finn termine yer avek regleman de mad, sapit de mad an antie. Yer nou finn termine avek li e mo ti inform zot ki, inshallah, apartir azordi, nou pou koumans enn nouvo sapit. Nou pou koumans enn nouvo sapit ki ena relasion oubien bann regleman ki konsern let ra. Bann regleman ki konsern let ra. Alor, touzour enn ti revizion depi le koumansman nou premie leson. Nou finn aprann, konsernan bann regleman inportan, nou finn aprann noun sakin, tanwin, e tou bann regleman ki atase avek li. Nou finn aprann mim sakin, tou bann regleman ki atase avek li. Nou finn aprann konsernan gunna, nou finn aprann konsernan shadda, savedir mim e noun ki mushaddad. Nou finn aprann konsernan sa, e osi nou finn aprann bann regleman ki konsern lam dan Koran, bann regleman ki konsern lam. Lam sakin dan bann non, dan bann verb, dan bann harf. Apre sa, nou finn aprann bann regleman ki atase avek mad, e setadir tou bann mad ki ena dan Koran, pran depi so mad tabi'i ziska so mad far'i. Sa se, an zeneral, an grosso modo, bann sapit ki nou finn fini termine dan tajwid. La, azordi, apartir azordi, nou ena enn nouvo sapit avek nou ki nou apel li Ahkam ar-Ra. Ahkam ar-Ra, savedir regleman ki atase avek let ra. Ena liv zot met li Ahwal wa Ahkam ar-Ra. Ahwal, se bann sitiasion ki ra li retrouv li ladan, wa ahkam, e bann regleman ki atase avek ra. Bann frer e bann ser, li enn sapit osi inportan kouma bann lezot sapit ki nou finn fer. Parey kouma nou finn fer noun sakin, tanwin, sapit de mad, sa sapit la osi, li bien inportan. E nou dir ki nou trouv bien tigit parmi bann dimoun ki zot lir Koran, parmi bann qari oubien bann ki fer imam, oubien bann profeser ki ansegn Koran, bien tigit parmi zot ki aplik le regleman de ra e tou so bann sitiasion ki li retrouv li e so bann regleman, bien tigit ki aplik li dan zot lektir. Alor, kapav se parski ena boukou parmi nou ki pa kone mem eski ra ena bann sitiasion, eski ena bann regleman ki atase avek li, ki ena plas nou lir li koumsa, par kont lot plas nou pa lir li parey, nou lir li enn lot fason. Alor, eski ena tousala? Wi, lakoz samem azordi nou pe retrouv nou ansam dan sapit ra. Les nou al dekouver ansam bann regleman ki atase avek let ra dan Koran. Alor, bann frer, bann ser, touzour kom dabitid, nou pou prosed a definision. Alor, isi, pa pou ena tro gran definision. Nou pou prosed a definision de ahkam ar-ra, so regleman, e ki regleman ki konsern ra, e osi nou pou aprann ki sitiasion, ki bann sitiasion ki karra li retrouv li koumsa, nou bizin lir li dan sa fason la, e karra pe retrouv li koumsa, nou lir li dan lot fason. Nou definir ahkam ra. Mo dir zot, ahkam, se le pliriel de hukm. Nou finn fini aprann sa, vedir regleman, lalwa. Lalwa ki atase a ar-ra, savedir lalwa ki atase dan Koran a let ra. Sa se so definision. Regleman, alor la, apartir de la, donn mwa zot latansion, swiv bien, e ena bann term ki nou pou servi, ena bann term ki nou pou servi. Nou pou fini definir li o komansman e nou pou servi mem definision, mem term pou revini apre, nou bizin fini kone ki nou pe dir par sa. Parey kouma mo ti dir zot, kan nou ti dir idgham par isi, idgham lot kote, ikhfa par isi, ikhfa lot kote. Nou pou definir de term. Nou pou definir de term ki zot bizin gard sa de term la antet. Pa oubliye li, zame napa oubliye definision de sa de term. Bann frer e bann ser, kan nou koz konsernan regleman de ra, ena de regleman selman ki pou atase avek ra. Ena de regleman selman ki pou atase avek ra. Par exanp, mo ena let ra la, nou gagn sa de regleman. Donk, trouv enn ekrir li la. Nou ena at-tafkhim, e nou ena at-tarqiq. Nou ena de regleman la, zot pou trouve, mo met lor tablo, li pe paret bien, wi. Alor, ena at-tafkhim e nou ena at-tarqiq, de regleman ki konsern ra. Mo pou definir sa de regleman la mintnan. Kan nou pe dir at-tafkhim, nou pe dir ki nou pou lir ra avek tafkhim. Nou pou lir ra avek tafkhim. Kan nou dir at-tarqiq, vedir nou pou lir let ra avek tarqiq. Ki vedir tafkhim aster, bann frer e bann ser? Tafkhim vedir nou pou lir ra labous plinn, labous ron. Zot rapel kan nou ti pe fer lektir, ti ena bann fraz ki ti vini devan nou. Alor, mo ti dir zot, isi ra, nou lir li labous plinn. Razaqahum, ra, ra. Sa nou apel labous plinn la. Nou tann sa son la, ra, ra. Labous bien ron, plinn, labous plinn, e nou lalang bien vire. Ra, ra. Sa nou apel sa tafkhim. Tafkhim, mazinn li koumsa, pou koumadir zot pa gagn difikilte. Kan nou dir lir ra avek tafkhim, nou pou lir ra labous plinn oubien labous ron. Labous plinn oubien ron, koumadir nou pe tann leson ra, ra, rou, rou. Alor, li koumsa. Sa labous la, li ron e nou lalang li bien vire. Sa, nou apel sa at-tafkhim. Mintnan, nou vinn avek le deziem term, nou dir at-tarqiq. At-tarqiq. Ki vedir at-tarqiq, bann frer e bann ser? Pli fasil, nou pou lir ra labous bien ouver. Labous bien ouver de kote. Savedir li pa labous ron, li labous bien ouver. Par exanp, kan mo pe dir zot, tarqiq. Zot trouv kouma inn pronons sa qaf la? Alor, nou apel sa tarqiq. Me par kont, ra ki ena dan lemo tarqiq, sa ra la, li tafkhim isi. Nou pa dir tarqiq, non, tarqiq. Lexanp pou zot konpran li pli bien, dan Koran, nou ena rijalun. Nou ena lemo rijalun la tulhihim tijara. Kouma nou pronons sa ra la isi, se enn lexanp de tarqiq. Nou dir ri, ri. Zot trouve kouma mo pronons sa ra la, la? Nou ouver labous bien de kote. Nou dir ri, ri, rijalun, rijalun. Boukou dimoun kan zot pou lir sa, ri, ri, ri. Pa tann sa kasra la, sa ra kasra la, pa tande. Alor, sa se tafkhim e tarqiq. Alor, mo redir zot bann frer, bann ser, gard sa de term la bien. Gard sa de term la bien. Mo pa pou servi lemo lir labous plin oubien labous ron, mo pou servi lemo tafkhim. Mo pa pou servi lemo tarqiq, mo pa pou servi lemo lir labous ouver de kote, labous bien ouver, mo pou servi lemo tarqiq. Kifer? Parski nou bizin osi abitie avek bann term arab ki ena dan bann size. Alor, isi dan tajwid, ena bann term arab. Nou bizin abitie avek sa bann term la. Lakoz sa, zot pou trouv mwa, a sak fwa mo kontigne ekrir sa an arab. Ahkam, ahkam. Sak fwa zot tann ahkam, ahkam, la zot inn fini kone ahkam vedir regleman. Idgham, nou pa ekrir li an transliterasion enn sel kout, oubien ekrir so tradiksion, non, nou ekrir li idgham an arab, izhar an arab. Enn profeser Koran, li bizin konn sa bann term arab la. Alor, nou pou servi lemo tafkhim, nou pou servi lemo tarqiq. La, mo panse ki sa de term la, li bien kler dan zot latet. Nou prosed a trwaziem aster, trwaziem pwin, se sitiasion. Bann frer e bann ser, li pa enn sapit ki si fasil. Me si nou tou nou swiv bien, nou ekoute atantivman, nou aprann bien bann regleman la, nou pou kapav lir li par permision Allah subhanahu wa ta'ala. Kan nou dir sitiasion, zot pou trouv mwa inn met nimero 2. Savedir de sitiasion. Alor, ki nou pe rod dir par sitiasion? Savedir, dan ki sitiasion ra li retrouv li pou ki nou fer tafkhim? Dan ki sitiasion li retrouv li, savedir ra, pou ki nou fer tarqiq? Sa seki nou pe dir par sitiasion. Samem zot pou trouv ena plas li met ahwal, sirkonstans. Dan ki sirkonstans nou trouv ra kot nou pe bizin fer tafkhim, dan ki sirkonstans nou trouv ra kot nou pe bizin fer tarqiq? Sa sitiasion. Alor, ekout bien. Ra, li pou retrouv li dan de sitiasion selman. Nou redir, ra, li pou retrouv li dan de sitiasion selman. Me apre sa, sa de sitiasion la, li pou divize an plizier sitiasion. Me de sitiasion prinsipal ki ra, li pou retrouv li. Alor, nou ekrir lemo ahwal. Ahwal ar-ra. Ra, li pou retrouv li dan de sitiasion selman. Premie sitiasion, seki li pou mutaharrik. Sa se premie sitiasion. Deziem sitiasion, li pou sakin. Alor, mo panse li ase lizib lor zot lekran. Mutaharrik. Alor, sa se fatha, damma la, ayla, ayla. Mo panse li ase kler. Alor, mazinn bien, ra li pou retrouv li dan de sitiasion prinsipal, de sitiasion prinsipal. Premie se mutaharrik, deziem se sakin. Premie se mutaharrik, deziem se sakin. La, nou pou bizin pran enn par enn aster. Nou pou bizin pran mutaharrik. Nou explike mutaharrik, Sitiasion 1, sitiasion 2, sitiasion 3. Apre sa, nou pou pran sakin, nou pou gete sakin ki vedir e kan li retrouv li dan sa sitiasion la ki bizin fer. Alor, avan tou la, kan nou pe dir ra li mutaharrik, bann frer e bann ser, savedir, kouma nou dir, lor ra pou ena fatha, kasra oubien damma. Sa seki nou dir mutaharrik. Pou ena fatha, kasra oubien damma lor ra. Nou apel sa mutaharrik. Sakin, kouma nou ti deza definir li, lekontrer de mutaharrik, savedir pa pou ena okenn vwayel lor ra. Pou ena enn ron, enn soukoun. Ki nou bizin fer dan sa sitiasion la? Kouma eski nou pou lir ra? Alor, sa pou vinn avek nou, la, aster nou kas li an term de gran sapit oubien de soutit. Nou pou kas li an term de soutit. Alor, la, nou pa pou ena plas lor tablo pou ki nou kontigne ekrir li. Nou pou pran mutaharrik isi, nou pou definir mutaharrik, apre sa, nou pou pran sakin, kan petet azordi nou pa pou reisi pran sakin, me inshallah, li pou vinn avek nou dan bann zour ki pe vini. Alor, mo panse la, zot inn gagn limaz dan latet, enn apersi konsernan regleman ki atase avek ra. Mo redir zot, ra, li pou retrouv li dan zis de regleman ki pou konsern ra. Ki nou pe rod dir dan de regleman la, seki ena de fason ki nou pou lir ra. Enn fason se tafkhim, deziem fason se tarqiq. Nou fini explike ki vedir sa. Lot kiksoz, ki sirkonstans ki ra pou retrouv li, kot nou pou kone ki bizin fer tafkhim oubien bizin fer tarqiq. Alor la, kouma nou pou konn sa? La nou rant dan sapit la an limem, dan so detay, nou al aprann mutaharrik la, ki bann sirkonstans ki vini, e nou aprann kouma eski nou pou lir ra dan sa bann diferan sirkonstans la. Alor, bann frer e bann ser, nou pran la mutaharrik. Ar-ra al-mutaharrikatu. Alor, la nou pran ra ki mutaharrik. Ki vedir mutaharrik? Kouma mo ti deza explik zot, mutaharrik vedir pou ena swa fatha lor li, swa damma lor li, swa kasra lor li, oubien anba li, kouma nou kone. Alor, zis sa trwa sitiasion. Nimero 1, fatha. Nimero 2, damma. Nimero 3, kasra. Trwa sitiasion diferan, trwa diferan sitiasion ki ra li pou retrouv li. Alor, la aster mutaharrik, li diviz an de sitiasion. Li pou diviz an de. Ena trwa sitiasion, me selman de li pou rant dan enn sel kategori, enn sel regleman ki pou konsern de ladan, lot la li pou konsern enn lot regleman. Alor, mazinn bien, nou dir, kan ra li ena fatha, alor nou pa pou ekrir li long, ena fatha oubien damma lor li. Kan lor ra ena fatha oubien damma, setadir li pou koumsa, ra fatha oubien damma, nou pou lir li tafkhim. Alor, mo panse zot pe trouv li, wi. Ale, get la, swiv le tablo. Kan ra ena damma e fatha lor li, ayla, mo desinn li koumsa la, mo met toulede, savedir ena fatha e oubien ena damma lor li, nou pou fer tafkhim. Ki vedir tafkhim? Nou fini explike. Alor, nou pran lexanp, bann frer. Nou dir, lemo, taler la nou ti dir, ra, za, qa, houm. Razaqahum. Nou ena lemo razaqahum. Oubien nou ena lemo rahim. Alor, ra fatha nou pou dir ra, tafkhim. Nou pou dir razaqahum. Ra, razaqahum. Nou pa dir ra, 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 non. Ra, labous bien ron, labous plin, nou pou dir ra, razaqahum. Oubien, enn lot mo, seki nou ena. Alor, seki nou bizin kone ankor, ki li swa ra la li o komansman, ki li swa ra la li o milie, ki li swa ra la li alafin, li pou aplik parey. Ki li swa li o komansman, ki li swa o milie, ki li swa alafin, ra la li pou aplik parey. Par exanp, nou pou dir, nou dir osi, sabara. Walaman sabara, ra, sabara, ra, ra. Alor, ki li swa o komansman, ki li swa alafin. Nou pran enn lot lexanp ankor. Nou ena yatadhakkaru. Nou ena leverb yatadhakkaru. Alor, zot pou trouv ena damma lor ra. Zot pou trouv ena damma lor ra. Nou pa pe koz waqf, nou pa pe koz waqf. La, nou pe koz, nou pe lir li la. Nou pe lir, nou pe fer liezon. Isi, mo pa pou ekrir ayat la net, mo pe ekrir yatadhakkaru, apre sa, nou kontigne. Ena lemo yatadhakkaru. Yatadhakkaru, ru, ru. Yatadhakkaru, ru, ru. Alor sa ra la, li bizin fer tafkhim. Nou bizin fer tafkhim. Nou ena osi lemo ruziqu. Nou ena lemo ruziqu. Kouma nou pou dir? Nou pou dir ru, ru, pa dir ru, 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 non, ru, ru. Sa ra la, nou redir, li bizin pe sone e labous plin. Ru, nou fer labous ron. Ru, ruziqu, ruziqu. Alor, sa se fason ki nou lir, nou lir tafkhim. Alor, azordi la, nou finn aprann enn sel fason, savedir tafkhim. Nou remet enn lord dan seki nou finn aprann, bann frer, bann ser. Nou redir, ra, li retrouv li dan de sitiasion prinsipal. Premie sitiasion, seki li mutaharrik. Deziem sitiasion, seki li sakin. Kan li mutaharrik, savedir pou ena swa fatha, swa kasra, swa damma. Trwa sitiasion diferan. De dan sa trwa la, li konsern tafkhim e enn ladan li konsern tarqiq. Ki sa de ki konsern tafkhim la, seki kan lor ra ena damma oubien fatha. Kan lor ra ena damma oubien ena fatha, nou pou lir li avek tafkhim. Nou pou lir li avek tafkhim. Nou finn pran tou sa lexanp la, nou finn dir, razaqahum, sabara, sabara. Boukou dimoun dir sabara, sabara, non. Sabara, ra, sabara. Nou ena la'allahu yatadhakkaru, yatadhakkaru, ru. Sirtou kan ena damma lor li, nou pou trouve ki pou ena enn ti difikilte pou lir li, me nou pou abitie apre kan, avek pratik. Apre sa, nou ena le verb oubien le mo ruziqu, ru, ruziqu. Sa se seki konsern tafkhim, kan ra li mutaharrik, kan ra li mutaharrik. Inshallah, demin, la nou pou pran kan ena kasra anba li, ki nou fer la. Kan ena kasra anba li, ki nou fer, sa, inshallah, demin, li pou vinn avek nou. Apre sa, lerla nou pou aprann kan ena soukoun lor ra, ki nou pou fer. Kan ena soukoun lor ra, ki nou pou fer. Aster, ena bann mo ki zot vinn eksepsion de sa regleman ki zot pou retrouv zot la. Sa si nou pou aprann. Ena ra ki nou trouve zot dan lorizinn mo la. E ena zot pa dan lorizinn mo la. Ena bann mo ki bann qurra, bann exper dan lalektir, finn permet nou fer toulede lor sa mo la. Ki sa tafkhim e tarqiq. Nou kapav fer toulede. Aster ena mo, bann savan finn diverze lor la, lor sa de, eski pou fer tafkhim oubien pou fer tarqiq, lerla ena dir sa la pli korek, lot la pli korek. Tousala ena, me nou, avan ki nou rant dan detay, nou pou get la kouma nou pe pran li tibout par tibout. Alor, inshallah, zot si parey, kan zot pe aprann li, pa pran tou enn sel kout, me aprann enn tigit, aplike. Aprann enn tigit, aplike, lerla dousman, dousman koumsa, zot pou trouve ki zot finn reysi gagn li. Meyer fason pou metriz li, se par aplikasion. Meyer fason pou metriz li, se par pratik. Alor, a sak fwa ki zot pe pratike, plis zot pratike, zot pou trouve plis zot pou metriz sa bann regleman la. Alor, nou pran enn verse azordi dan lektir. Nou ti ariv le verse, أو كصيب من السماء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد. فيه ظلمات ورعد وبرق، وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم، في آذانهم من الصواعق حذر الموت، والله محيط بالكافرين. Alor, ki nou pou atir latansion isi? أو كصي، sa ya la ena shadda. Nou bizin fer li sone. أو كصيب، أو كصي. Apre nou ena من السماء, se enn mad ki muttasil. Hamza e let de mad, li trouv dan enn sel let, e li enn mad ki wajib. فيه ظ، ظ، ظا، damma fer ظ. Nou ledan li depas enn tigit, nou lalang li depas enn tigit nou ledan. ظلمات ورع. Ain. Alor, ena tanwin, apre tanwin ena waw, li fer idgham. ظلمات. Apre ena wa, wa ra, ra fatha fer ra, tafkhim. Wa, wa ra. Ain, nou ouver labous pou koumadir li paret bien. ورعد وبرق. Apre nou ena برق, ena idgham, tanwin, apre li ena ya. يجعلون. Sa jim la, li bizin paret bien. Alor, deza enn sapit ki li konserne, se sapit de qalqala ki pou vinn avek nou apre, me touzour, mo dir zot, sa jim la, li paret bien. يجعلون أصابعهم في آذانهم, isi se mad munfasil, enn mad ki li jaiz. من الص, sad fer sa, sa fatha, sa. من الصواعي, ai, ain kasra fer ai, aiqi, aiqi. Apre nou ena ha, za, حذر. Ra isi fatha tafkhim. حذر، حذر. Apre nou ena ال. حذر، حذر الموت. Kan nou pe arete isi lor ta la, li bizin tande. Nou pa ve dir fer qalqala, fer li sone, non, me li bizin tande parski dan so kalite, let la, li bizin paret. والله. Isi, ena Allah, avan li fatha, labous plin. Nou pa dir wallahu, wallahu, non. Nou dir والله، والله محيط, pu, pu, pa tou, pa ta sa. Nou pa dir محيط, boukou dimoun dir محيط. Nou dir محيط، محيط. Alor, nou ena tanwin, apre li, nou ena ba, se iqlab ki konserne. Nou dir محيط بالكافرين. Alor, sa se seki konsern sa verse la. Alor, inshallah, nou pou terminn la mem e nou donn zot randevou demin, par permision Allah subhanahu wa ta'ala touzour, nou pou kontigne avek bann sitiasion ki konsern ra e kouma eski nou bizin lir sa ra la dan sa bann diferan sitiasion la. Alor, pou termine, nou fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte nou bann zefor, nou bann sakrifis, li aksepte sa letan ki nou pe depanse pou ki nou aprann konsernan so din, konsernan so liv, ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte tousala de nou par, e Allah li ed nou touletan pou ki nou kontigne gard nou leker atase avek Quran. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. جزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله.